Le persona du let's play, donc on va attaquer. Hein. Première journée au lycée. C'est super vivant. Dans la salle des profs. Voilà tout ça que je peux parler déjà. Vous êtes effrayant. Quel devoir digérer le remarquement que ça va t'exploser. Je ne peux plus te recommander parce que Nyasi nous a refusé à notre élève. Quoi, mais vous avez promis de me recommander. Je suis navré, mais il faut accepter la décision de l'école. Je dois donner la prétexte d'une équipe de volley qui est très acclamée. Il y a du favoritisme. C'est incroyable. Je suis Je今お昼よ。君ん家からなら歩いたって着くわよ。確かに事故でダイヤ乱れてるけど、遅れすぎよ。ちゃんとしてよ。昨日念押されたでしょ。というかさ、あの坂本くんと一緒にいて歩道されたって聞いたんだけど。坂本、ユジン。ユジ。関わらないでよ。問題児なんだから。 彼も部活で陸上に打ち込んでた頃はああじゃなかったのに。まあいいわ。休み時間もうすぐ終わりだし、地下鉄事故の影響で今日は5時間目までだから、授業の前に自己紹介してもらいます。ついてきなさい。 ところで自己紹介のことだけど、嘘でもいいから真面目にね。 余計なことは絶対言わないで。もしかしてあの人？え、噂の？いきなり大遅刻とか、やっぱやばい。普通に見えるけど。目合わすと殴られるかもよ。静かに。 転入生を紹介します。今日はその体調不良ということで午後から出席してもらいました。じゃあみんなに一言お願い。おとなしそうだけど綺麗たら。だって。ミエプサオリバ、ボンジョアトワ、ボンソワトワ。アミュストワビアン。サオルメルシー。席はね。ああ、あそこね。 空いてるとこ。悪いんだけど近くの人。今日は教科書見せてあげて。最悪。Mais je me rappelle. Regarde ce que c'est face bouche connais. Mousson. Mita? Si
知り合いなのかな、あの二人。転校前から手出してたってこと？それかもしれない。たまたま。もうさ、さすが高牧さんだよね。つうか、あの空間やばいよね。あ、そうだ。あさって球技大会だったんだ。クラス変わったばかりだから、進行を深めてね。さーて、じゃあ授業を始めますか。一直。起立。どうしたの？はあ、ちょっと君大丈夫？あと、もう噂になってるみたいだけど、言ったのは私じゃないから。ほんと勘弁してほしいわ。なんで私もこんな目に。寄り道しないでまっすぐ帰りなさい。さくらさん、怒ってたわよ。ああ、あと坂本君、あのことはかか噂をすれば。何の用？今日補導されたんですって？うるせえな、何でもねえよ。頭も黒くしてこないし。すんませんっす、屋上で待ってる。はあ、見たでしょ、関わらないでよ。なんであんな生徒を編入させたんです？早速坂本とつるんでましたよ。前歴のある生徒と暴力事件の張本人だ。これじゃいくら私が学園に貢献しても意味がないというものですよ。そうおっしゃらずに。この学園は鴨志田君頼み、あなたはうちの花です。ただ花の裏で地道な積み上げも必要なんですよ。校長も辛労が絶えませんな。そういうことでしたら結構。これからもご期待には応えてみせますよ。悪かったな、呼び出して。どうせ川上に言われてんだろう、俺に関わるなとかさ。お互い様だろ。聞いたぜ、前歴あんだって噂になってるよ。どうりで肝が太えわけだぜ。城で殺されそうになったやつ、夢じゃねえよな。
お前もだよな。まあ一緒だからってなんだって話だけどよ。つか夢とはいえ鴨志田から助けてくれたよな。とりあえず礼言っとくわ。けどあそこで見た鴨志田、お前は知らないだろうが野郎には噂があるんだよ。ほら校門で会っただろ、がたいいいやつ、城で奪ってやがったやつだよ。バレー部の顧問だが元メダリストで、部も全国行ってっから誰も何も言えねえ。あの城の鴨志田が王様とか、そこが妙にリアルっつうか。あの城また行けんのかな。ああ夢だ夢、夢に決まってろ。付き合わせて悪かったな、話は終わりだけど俺ら似たもん同士かもな。問題児同士気合いそうだぜ。俺坂本龍二な、見かけたら声かけっから仕方すんなよ。じゃあな。から連絡あったぞ。初日から半日もサボったって。迷惑かけるなと言ったろ。とにかくおとなしくしてろ。何かあったら人生終わっちまうんだ。保護観察って意味分かってるか。ならいい。おう、どうした。なあ、店閉めたとこだ。ちゃんと30分で行くってば。何ぼーっとしてんだ。さっさと上がって。ああ早く寝ろ。違うって、男だよ。バイトを雇っただけだって。鍵かけて、それと電気消しとけ。忘れんなよ。ああ今出るからな。だからただのバイトだってば。主よりお話を賜ります。心して聞いた方が自分のためです。まずは再会を喜ぶとしよう。おお、覚醒を果たしたな。それも特別な力のようだ。これでようやく構成を始められる。今はまだ多くを理解しなくてもいい。目覚めたペルソナの力、お前にはそれを鍛えてもらう。ペルソナとは外の事物と向き合う時に現れ入れて心を寄ろう、いわば仮面だ。お前には期待しているのだよ。何、心配しなくていい。時が来れば知ることになる。ところで異世界ナビは気に入ってもらえたかね。
あれを使えば現実とパルスとを行き来できる。お前を俗に仕立てるため私が授けてやったものだ。主からの異世界ナビだ。心して活用しろ、囚人。立派な族になれるよう、せいぜい精進なさい。異世界ナビを活用するのに一人では心細かろう。お前にとって有益なものにならば、そのものにも異世界ナビをくれてやる。すべてはお前がより優れた族に育つため。ふん、時間だ。戻ってせいぜい休憩時間を楽しむがいい。マジかよ。赤いリボンの子だろ。多分そうじゃね。おっそ、私だって髪結んでるのに。関係なくね。どうぞ、すぐ降りますから。そう、じゃあ。なんという身のこなし。じゃなくてすみません、その席はこちらの。あ、大丈夫です、気持ちはわかりますし。すみません、うまくやれなくて。いいのよ、気にしないで。せめて荷物をお持ちします。ありがとうね。重くない？大丈夫です、いつも鍛えてるので。あの、さっきはありがとうございました。電車でのことです、気を使っていただいたので。囚人学園の2年生ですよね。私1年なんです。先ほどお礼を言わなかったので、先輩に失礼はまずいと思いまして。失礼します。Pas cool ça. Ah, c'est comme ça la carte. C'est le seul team qu'il aime bien. Définit à somme année une part de 365 déceptions. Le fils de l'hôtel d'Ambrose Billard, c'est tout aussi cynique que le dictionnaire du diable. Elle nous veut. Son dictionnaire du diable qui nous fait un principal dans le premier interactionnel. L'intelligence. Son remontée, donc. L'expérience. Ça fait méchant pour changer l'histoire, mais n'oubliez pas que c'est du sarcasme. Dans le monde réel, les méchants n'aident pas l'humanité à progresser, mais ils sont trompés dans le cadre. Il n'y a pas beaucoup de blessés. On va se tenir à l'écart de lui. Merde, j'espère que. Je sais que vous avez entendu parler des attirants qui sont de la confusion en ce moment. Ces semaines n'ont pas leur place signée au lycée d'identité, si je suis bien clair. De parler de moi.
Ah, qu'il a un couteau. Yo, Takamaki, janaika. Kaeri notte iku ka? Chikagoro jiken da nanda de bussou da shi na. Ie, kyou wa baito de satsuei ga natsu no tokushuu go de hazuse nakute. Oi, oi, modelu gyou mo ii ga hodo hodo ni na. Taichou ga warui to itte ta janaika. Mouchou no utagai datta ka na? Isogashikute, chanto byouin ni ikete nakute. Go shinpai kakete sumimasen. 親友は練習ばかりで寂しいだろう。悪いと思って誘ったんだが、ああ、そうそう。例の転校生、気をつけた方がいいぞ。前歴のあるやつなんだからな。お前にもしものことがあったら。ありがとうございます。失礼します。よ。 昨日の城のことだけどさ、夢だって言い聞かそうとしたけど、やっぱ無理だわ。なかったことにできねえ。鴨志田の野郎と関係あるかもって思ったらよ。あそこが一体何なのかどうしても確かめてえんだ。こんな話お前にしか相談できねえしよ。付き合ってくんねえか。 まあ確認立って、昨日の朝の道順を歩き直してみるくらいだけどな。どの道お前駅まで歩きだろ。一緒に行こうぜ。あ、とりあえずもし道でそれっぽい建物に気づいたら教えてくれ。あんなでかい城、 本当にあんならすぐ見つかんだろ。てかいつあんなの立ったんだ。こっからお前とあっちの道に歩いてったよな。そう言われると俺も自信ねえな。よし、こっちだ。なんか気づいたことあったら言えよ。あれ、 やっぱ学校か。別に変わったとこなかったよな。城っぽいのもねえし。道どっかで間違ったんだな。もう一回やんぞ。大丈夫、次は間違いねえって。行くぞ。 マジか。俺らが思ってるより小さいとか？なあ。それもやったし、けどそれっぽいのなかったんだよな。ん？携帯？なあ、そういえばお前、あん時ナビみたいのつけてたろ。 ナビかどうか知らねえけど、携帯からそれっぽい声出てたろ。ほら、ホームに帰還とかそんなの言ってなかった。ちょっと携帯貸せよ。なんだこのメンタマの。なんだそれ、変なアプリ。あった、これだ。 やっぱこれナビだよ。お前の操作履歴ってのもあるし。やべえ、俺天才すぎんだろ。これ使おうぜ。じゃあ俺やってやる。鴨志田囚人学園変態城ナビを開始します。来た。そしたらどっちから行って。 おい、何やってん？え？なんだ？
見ろよ、昨日の城だ。また来れちまったな。つうことは昨日のもマジで、うわその格好前もなってたよな。何なんだよその格好。俺だってわかんねえよ、どうなってやがんだ、わけわかんねえ。おい騒いでんじゃねえよお前。シャドウが急にざわつき出してもしやと思って来てみれば、せっかく逃げ延びたのにまた正面から来るとはな。ここどこだよ、学校なのか。そうだよ、城じゃねえか。この城は学校なんだよ。ただしこの城の主にとってのな。城の主？鴨志田だったっけ。あいつが歪んだ心の目で見ている学校だ。歪んだ心？わかるように言え。バカにはわからんか。あ、すいません。今のは捕まってる奴隷だろ。マジマジだ。昨日俺たち以外にも捕まってるやつを見た。多分うちの生徒だ。大方上司の鴨志田の命令だろ。珍しいことじゃない、ここじゃ毎日こうだ。まして昨日お前らに逃げられたからな、さぞ荒れてんだろうぜ。の野郎、リュウジ、ざけんな、カモシだ。そんなんで開くかよ。だが何やら訳ありみたいだな。おい、モナモナ。モルガナだ。この声の連中のとこ、お前ならわかるか。連れて行けってか。ま、案内してやらんでもない。こいつも一緒に来るならな。決まりだな。マジか。悪い。よし、いいだろう。我が輩について。C'est parti pour l'exploration, enfin le game. On va comprendre comment ça se passe. ここが潜入口だ。C'est notre point d'accès.C'est pas par la... Faut aller voir tout, c'est pas déboulé par la grande porte, c'est une règle. Et comment laisser savoir ça? Je vais vous au fur et à mesure, allez suivez-moi. Je passe un peu plus vite, désolé de t'avoir entraîné dans tout ça. Et je peux pas laisser toi, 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 Kamoshita, faire ce qu'il veut. Sérieusement, merci de venir, je te veux une pierre chandelle. Aïe, kawaraz, bukimi na toko da ze. Iga, chan to waga hai no annai d'ori ni suru nda zo.ついてこい。次も。OK。あやん。ああ。うわ。C'est le hall. C'est pas chez Jin, je vous l'avais déjà dit. C'est vrai, c'est trop lissé. De toute façon, on n'a pas de temps à perdre. Une ombre peut arriver à n'importe quel moment. Allez, c'est par là.Mieux quand il marche. Ah, je me doutais qu'il y aurait des gardes ici. C'est le mec qui a fermé des points pour avancer.Sérieux? Bon, je vais t'apprendre à te battre, t'as intérêt à bien te tenir tout. Il vaut mieux prendre temps des indicateurs que foncer tête baissée si tu peux attaquer par derrière. Arrache son œuf qui est un ennemi pour que les mecs puissent perdre pour y aller. J'ai réussi l'ennemi sur la tête baissée, donc on pourra attaquer en premier. Attendez pour une icône rouge lorsque vous êtes à portée. Si vous approchez un ennemi dans son dos sans être repéré, l'icône d'embuscade apparaît. Profitez-en pour attaquer et prendre l'avantage en combat. Donc, Okay, c'est quoi, je vais se regarder un peu plus personnage.
Bref, à l'ouïe. 正体を見せろ。 Juste régler le son parce que j'ai envie qu'on n'entend pas. Attendez, je regarde juste, on vérifie ça. On peut pas. Bon, on verra après. C'est pas là un peu plus fort. Pourquoi il y a personne ici? Je sais comment je vais faire. On entendra peut-être mieux comme ça. Pour continuer la filtration, je vais bégayer. Il faut pas qu'il nous découvre maintenant. Une salle de cours. Je comprends maintenant si c'était une réalité alternative générée par le cœur des maîtres des lieux. Ah, oh, je devais faire ça. Mais quel connard. Tu devrais avoir un bébé. C'est bien pire que ça. Tout est la faute de ce salopard. Je sais pas si c'est passé entre vous, mais c'est pas signalé par des lieux. C'est bien repartout dans le chat. Tu poses des questions un peu techniques, n'est-ce pas? Ouais, moi aussi d'ailleurs. C'est bien passé dans ce moment. Encore un truc qui va rien dire. Paris, c'est là. Nan de ma arge no omoi kakoga konna shiro ni na fusegu ni wa tsuyoi hanyaku no ishi o motsu shikanai ima no sugata wa sono arawae omae jishin ga motsu fuku no mae ni omae no hou ga kiminaru wa nous pouvons expliquer que quoi au juste. Je suis un être humain vrai de vrai. Tu sais où t'es plus là d'un chat. C'est parce que j'ai pas d'où ma pensée originale maintenant je crois. Tu crois? Je sais comment redevenir normal, j'ai été ici pour mener mon enquête sur ce point. Malheureusement, je me suis fait capturer. Moi aussi, j'ai été torturé par Kamoshida. J'ai dû le faire payer. Manga, on sera dans une idée tellement c'est n'importe quoi. Ou si on veut continuer, on va s'activer. On va mettre le dialogue aussi. Shinji, au moins notre chikara. お前は今回も当てにさせてもらうぜ。何？お前ばっかに苦労はさせねえよ。一応持ってきたんだよ。モデルガン。おもちゃじゃねえか。でも見た目超リアルだし、脅すくらいには使えんだろ。あと一応傷薬も持ってきた。やっぱり花からこのつもりだったのか。まあいい。なら準備が整ったら。 Dans un abri, vous pouvez consulter vos coéquipiers et sauvegarder un peu sur Star. Vous pouvez aussi sauvegarder l'endroit des palais. Je vais juste vérifier un truc du coup. On va faire ça en live. C'est pas grave. Juste vérifier pour le son parce que c'est un peu fort. Kakuka,
fait. Non, non, mais vraiment pas réglé le site. Bon, on est reparti dans l'abri du coup. Alors. Quelque chose bougeait par là-bas, j'ai dû rêver. Et les esclaves, ils sont tous dans la salle d'entraînement, ils doivent être en train de créer des douleurs. Très bien, au fait, j'ai entendu dire qu'il y a peut-être des intrus. Restez vigilants. Vous avez entendu ça? Ils ont parlé de la salle d'entraînement, c'est ça? Je crois que c'est juste un peu plus loin, allons-y. Ah, il y a un garde en poste. Je pense que pour la salle d'entraînement, il faut passer ses barreaux. Du coup, fait quoi, on la fronte? On dirait même que le bon nom remarqué avant que le niveau de sécurité du palais va augmenter. Lorsque votre père parmi le niveau de sécurité augmente celui-ci visible grâce à la jauge située en haut à gauche de l'écran. Lorsque le niveau de sécurité augmente, il devient de plus en plus difficile d'explorer le palais, il faut donc rester sur vos gardes. Et on fait quoi si ça arrive, on part en courant? Le niveau de sécurité redescend. Ah merde. Ça a l'air compliqué. Les mecs ont compris des informations sur le niveau de sécurité, elles sont crucifiées pour être trappées, alors lui attentivement, ok. Niveau de sécurité, abaissement du niveau de sécurité et niveau de sécu 0 ont été ajoutés au didacticiel. Vous pouvez consulter les anciens didactiques dans la section des didacticiels du menu. Pour par surprise, vous serez capable de débuter le combat avec un désavantage. Dans ce cas, lui, frapper le premier, il vous sera facile de faire le combat. Ah là là, quelle erreur! Tu vas pas les voir français. Sokuka! Comment on donne le. Lui, assis. Ah oui, j'ai poussé le début. Il y a pour soigner. Zulu. Ouais, c'est un peu plus, faudrait faire bien attention aux gardes en violent. Je n'ai pas les intrus. Ah, c'est un moment.
Je vais éclater le mur, on va pouvoir tous les éviter. Qu'est-ce qu'on fait au final? Je pense comme on a fait tout à l'heure. Je sais pas si c'est bon, on a encore un bout de chemin à faire, on aurait économisé nos forces. Quoi des... Ça, j'aurais même pas me battre, ça me calme un peu, mais je sais que le jeu de tout à l'heure, je suis vraiment gros. Tu parles de ça? Ouais, il fait vrai, mais il tire pas. Je vois, bon, il y a une possibilité. On va s'en faire pour régler leur compte aux ennemis. Quoi, mais tu m'écoutes ou pas? Il marche pas. T'inquiète pas, je vais faire marcher à l'attaque bouclette. J'arrête pas de te dire, il ne tire pas. Mais si, tu vois. J'ai un pistolet non bouclé, c'est ton vrai tir. Les attaques à arme à feu considèrent comme des compétences. Appuyez sur O pour préparer votre tir, puis sur quoi pour tirer. Vous pouvez pas qu'il y a des munitions et j'estime entre le tir avec l'attaque. Alors impressionné, il n'y a pas de situation, il vaudrait mieux tirer avec ta main que utiliser ton couteau. Tu prends le risque de tomber à court de munitions, mais il faut mieux ça que ne pas l'utiliser. Les armes à feu sont plus puissantes que les attaques de mêlée, mais les munitions sont limitées. Vous récupérez toutes vos munitions et les munitions à combat, mais vous ne prenez pas. Très bien, je vais montrer mon arme à moi. Level up. Ouais, ce pistolet en plastique a tiré à ton épaule, je rêve. Nous sommes tout un monde psychique. Si ton adversaire pense qu'il est réel, il devient. C'est bien ce qu'il a l'air après. Je comprends pas. Les ennemis pensent que les armes sont réelles, donc les munitions sont limitées pendant le combat. Mais ils pensent aussi qu'on arrive bien préparé, donc on refait le plein à chaque nouveau combat. Qu'est-ce qui se passe par ici? Un, je lui tiens. Préparez-vous, il arrive. Occupé de. On récupère les sions. Allez, tout dessus. C'est le tuto. Ce que je pensais, on aurait peut-être tout mis ici. J'ai vraiment hésité, mais je suis pas mieux content de la reprise finale. On a vraiment de la chance d'avoir une arme à feu dans notre arsenal. Bien joué en tout cas, mais c'était uniquement un coup de bol là. T'es vraiment mieux de jouer la rabat-joie. T'énerve pas le bonnet, je dis que c'était bien joué. Ah, au fait, à partir de maintenant, on devrait penser à se répartir les rôles pendant les combats. Comme vous le voyez, il y a beaucoup d'ennemis, on va devoir bien coordonner nos coups. Je continuerai à faire des infos, mais toi tu devrais décider de comment on se bat, bouclette. Comment ça, de comment on se bat? En gros, ce qu'on fait pendant un combat, il peut nous donner des ordres ou nous laisser faire. Mais si pour le moment, je suis tout seul à me battre aussi. Au cours de combat, vous pouvez changer les actions des membres du groupe en leur assignant des stratégies. Vous pouvez définir un plan d'action ou faire de les contrôler directement. Vous pouvez assigner des stratégies en appuyant sur Triangle et allant dans Stat. Vous pouvez également modifier votre stratégie en appuyant sur L pendant le tour de Ren, puis en sélection stratégie dans le menu ordre. C'est quoi le plan? Tu veux que je suive tes ordres ou que j'agisse par moi-même? Ordre direct. Compris, on va voir comment tu te débrouilles. Regarde, je suis quasiment sûr que c'est là qu'on doit aller nous aussi. Vous allez combattre aussi? Je suppose qu'on n'a pas le choix maintenant, c'est peut-être le bon moment pour... Ok, mais c'est quoi, je vais vous apprendre une technique de combat spéciale. Une nouvelle technique? Quelque chose comme ça, on y va. Les combats suivants, c'est un schéma, je vais vous montrer, c'est comme ça qu'on apprend, pas vrai? Pour commencer à assommer tous les ennemis, cette première étape est très importante. Ouais, là. Très bien, maintenant dans son assaut général. C'est trop bien. La beauté. Ça c'est super massé, t'es vraiment doué pour ça. C'est quoi ce super coup que tu viens de faire? J'ai déjà dit que ça s'appelle un massé général, tu dois se mettre tous les ennemis avec ce coup, tu peux tous les vaincre en même temps. Wouah, c'était rapide. Je veux dire que si tu n'as pas contre ces ennemis, c'est trop bien. Comme je l'ai déjà dit, je veux que ce soit toi qui nous commande, mais c'est pas qu'on l'utilise. Mec.
Les assauts généraux infligent de gros dégâts à tous les ennemis mais sont inutilisables si rien ne peut agir ou s'il est seul à pouvoir le faire. Frapper le point fort d'un ennemi, les assommer et finir avec un assaut général, c'est l'idéal. Les didacticiels peuvent être consultés depuis le menu principal, appuyé sur triangle pour voir le menu et sélectionner le système puis didacticiel. Yosha, nous y sommes. La scène d'entraînement de l'amour de Kamoshida, mais qu'est-ce que c'est que ce délire? Je dis, ce Kamoshida, il est pas net. Ses voix, elle vient d'où? Oh, elle vient de là-bas. Ah, c'est ça, il leur fait la misère, ces élèves. Mais c'est pas possible. Comment une fois, je vais devoir peut-être pas crier. Mais ça va carrément trop loin. Comment nous ça? Arrêtez. Laissez-nous, ça sert à rien. Si on est bien, on sera pas exécuté comme vous. On dit pas que vous voulez un sens trop rare. Attends un peu, tu veux un sens de là. On ne peut pas les abandonner. C'est vraiment idiot. Quoi? Ces humains n'existent que dans le style de Kamoshida. Ces humains n'existent que dans le... Yo Helios! Yo quoi? Ils ne viennent pas du monde réel, contrairement à vous deux. Un monde psychique. Dans ça, les souvenirs ne sont pas les humains du monde réel. Plutôt que ce sont des marionnettes très réalistes. Bon, ça va, tranquillou? Ouais, petit Persona, carrément, j'ai attaqué. J'avais déjà commencé avant, mais il y a eu tellement longtemps que je recommence tout, là. J'avais cliqué, j'avais 13 heures. Toi. Trop lourd. Là, j'ai déjà ce qui se passe un peu. Tu l'as fait, celui-ci, ou pas? Bordel, pourquoi c'est si compliqué? Donc ici est un château, les elfes sont des esclaves, c'est presque drôle dit comme ça. Et tout ça, c'est vrai ce qu'il pense ce connard. Ah yes! Ah, il est lourd. Là, je suis vraiment au tout début. Le pire, c'est qu'il doit les traiter comme des esclaves dans le monde réel. Dans le monde réel? En fait, je les connais. C'est les gens de l'équipe de volley coachée par Kamoshida. Ah yes. Ah, c'est pareil, il est méga cheaté dans ce match. Enfin, c'est un des plus forts pendant... C'était sur lequel? Bah, c'est sur le dernier, le Ultimate, là. Il est trop fort, je casse. Renmenet. Est-ce qu'il est... C'est pas Luffy qui le joue, aussi? Luffy, qu'est-ce que je raconte, moi? Luffy. Ah, putain, pas le tueur de dieu, là, comment il s'appelle? Putain, j'ai pas... Les Fen. Oh là, j'ai bégayé. Les Fen. Le fun. C'est lui qui le joue Joker. Non, lui, il joue Dresser Pokémon, peut-être, maintenant. Je sais plus, mais lui, il est trop fort avec... Je crois qu'il a joué Joker pendant un moment. Mais quand il passe avec Arsène, là, il devient trop fort. Ah, ok. En fait, il est plutôt fort, mais il est pas non plus pété. Mais dès qu'il a Arsène, c'est mort, quoi. Je viens de l'avoir, là, Arsène, justement. Vu leur état, il devait être régulièrement maltraité. Tu veux dire qu'ils subissent ces horreurs dans la réalité? Probablement ça expliquerait pourquoi Kamoshida les voit comme des esclaves. C'est pas juste virtuel alors. Ah yes, c'est ça, c'est MKLU. Les Fen ils jouent dans des sortes de Pokémon en fait. J'entends dire que Kamoshida frappait les élèves pour les punir, ce serait des rumeurs, mais c'est trop bien dans ce match. Si c'est vrai, on pourrait signaler la police, non? Je vais les prendre en photo pour avoir des preuves. Si tout se passe bien, Kamoshida finira en taule. Ça marche pas, le GPS fonctionne mais pas l'appareil photo. Un GPS? Ouais, c'est comme ça qu'on a pu revenir ici et toi ça marche. Toi tu joues qui? Lima il joue qui? Toi tu joues qui? Ah j'avoue t'as bégayé. Cool là quoi. Tu sais des caldunes quoi. Ah Bayonetta, ouais elle est forte aussi. En plus d'utiliser mon appareil photo. Et Lima ton plan, mais si on reste là on va se faire prendre. Attendez, j'ai mémorisé leur visage avant de partir, y'a pas d'autre solution. Pour moi, je jouais Meta Knight dans le Wii U là. Ah ouais, j'ai toujours kiffé Link même s'il est pas très fort. Et je pense que si je devais jouer un perso là dans le dernier, j'aime bien comment elle s'appelle la nana avec. Pas Lucena. Même Shulk, hein, Shulk pas mal. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse? Allez voir les étudiants esclaves, ah oui, c'est vrai.
de l'eau. Ah, s'il vous plaît, arrêtez. Dans le monde réel, ils refusent de donner de l'eau aux athlètes, même pendant un entraînement dur. Quelle ordure, je vais essayer de mémoriser les visages de tous ces mecs avant qu'on reparte. Ouais, c'est ça, en fait, c'est un palais psychique. À jouer contre, ça spamme le même bouton. Ah, yes. Mais moi, j'étais au Sunfest une année, là, où il y avait eu le... Il y avait eu comment? Il y avait eu le Wario. Contre une Palutena, juste... Non, pas contre une Palutena, contre un Pikmin. Qui était trop fort, un japonais, il l'avait gagné, mais il y avait le gars qui joue Wario, là, le top français, je sais plus comment il s'appelle. Non, faut rester pas dans le monde réel, le rumeur, le maltraitant, c'était vrai. J'étais allé au Sunfest et c'était balade, hein, il avait sorti pas mal de monde, mais ouais, il avait pas grand final. Comme ça, on l'a déjà vu. Je sais pas ce que vous voulez, mais j'aimerais que vous me laissiez tranquille. C'est quoi ce délire, ça te va vraiment, non? Je pense que ça sert à rien, c'est de leur parler. Ah, les victimes. Ah, Gluttony, yes, c'est ça, avec son Wario là, pfff, là là. Bordel, c'est pas du tout l'entraînement, c'est de la torture. Donc il doit se faire des trucs similaires dans le monde réel, c'est ça, quelle enflure. On se dépêche. Je sais pas qui jouerait dans le dernier, mais j'aime comment ça me hype la Switch en vrai. Il y a trop de bons jeux, j'en ai fait plein. J'ai fait le... Comment il s'appelle? Le Mario là, Odyssey. J'ai fait Zelda. Bah, j'ai un peu joué à Smash, mais pas, j'ai pas eu... Vu que j'avais pas... C'était pas ma Switch, tu vois, j'allais pas le saigner et... Tryhard, tu vois. Ah, ça c'est cool, ça faudrait que je l'installe, on pourrait se faire des games. Moi je suis nul, mais si jamais tu cherches un partner, c'est un jeu qui peut m'intéresser, tu vois. J'ai jamais trop squatté en fait, en vrai. Mais après, je suis pas. Moi je suis vraiment pas chaud. Tu vois, je me débrouille, moi je suis pas non plus un boulet, tu vois, mais je suis pas. C'est pas moi qui vais voler, viser, tu vois. Mais pour le plaisir, gros, quand tu veux. Je réinstallerai ça et. À l'occasion, tu me dis. Puis au moins, on est ensemble, on est pas l'un contre l'autre cette fois. Bon, ça y est, je les ai tous. On doit se tirer en vitesse. Ok. J'ai pas envie d'avoir la même impression que vous, vous ne mêlez pas à vos affaires, mais c'est pas le problème. Tu t'en fous d'être traité comme de la merde. Je crois que ça sert à rien de leur dire tout ça. Bah non. Ah, je leur installerai. Ah oui, ils prennent cher, les gars. On doit se dépêcher de partir d'ici. Gosh. On veut du fight, nous, on veut du boss. Bon, allez, je passais faire un coucou, je retourne avec la petite femme en cuisine. Ça roule, et bah profite bien de ta femme, mon poteau. Et ouais, bah vas-y, je téléchargerai Rocket League. Et merci beaucoup, bonne soirée à toi, profitez bien. Et ouais, je vais installer ça, je pense à toi. Yes, bisous. Bonne soirée, mec. On doit se dépêcher de sortir d'ici. La poste de garde près de la salle d'entraînement ne répond plus. Grande chance d'intrusion à tout le personnel, renforcer les mesures de sécurité. Point, je suis dans la merde. Allez, alcez-nous. Pff, on est resté trop longtemps, il faut qu'on parte d'ici. La sortie est pas là, dépêchons-nous. On va se faire... On va tomber dans un traquenard. Nani. Et lui, le costume avec son slip rose, il est magnifique. Vous êtes revenu. Faire deux fois la mer noire. Imbécile. Pourquoi j'aime trop sa voix? Vous n'êtes pas le roi du lycée. J'ai mémorisé leur visage. J'ai cuit Kamoshida. Comme on dit, chien qui aboie ne meurt pas. Bon, vous avez des délais qui viennent de l'utiliser pour les gars. J'ai mon photo. Ça va aller plus vite. Bise Elios, tu. Qu'est-ce que vous racontez? Je parle du toit qui, dans un accès de violence, a brisé les rêves de son équipe. Je pense à ce qu'on a dû endurer tes camarades avec ton acte égoïste. Oh, j'espère qu'il va passer en mode personnel là. Je crois que c'est là. Ça, je me rappelle. Un traître. Tiens donc, tu l'accompagnes, tu sais quoi est son histoire? Qu'est-ce qu'il a fait? Il a trahi ses équipiers et annoncé leur espoir et il continue de fanfaronner. Ouais, je pense pas. On va le déchirer. Occupez-vous d'eux en vitesse. La pluie en terre, merci pas. Bon sang. Régis, recule. Il est magnifique ce personnage-là. Et ils étaient déjà dans Shin Megami Tensei. Ah, on est cerné. Tuez, je vais vous tuer comme veut le roi Kamoshida, vous allez mourir. Aïe.
님. 너무 스트레스가 뭐. 아, 그래. 와가 한진. 인도를 왔다. 코이츠와 이 나이스 상승만. 오. 성나. 아, 유진이 됐어, 비냐. 안녕, 진. 두루루루루. C'est vraiment un jeu qui parle en fantôme, mais les thèmes abordés et tout, c'est pas du tout en fantôme. C'est ça que je kiffe avec les JRPG Jump. Et les JRPG Jump. On va trop pécher, quoi. Les JRPG Jump. Un oxymore. C'est même plus. Comment on dit qu'on se renchérit, c'est un oxymore. Le grand. Le grand château. C'était pas l'entraînement, c'est de la maltraitance, vous étiez chez votre équipe. Tani Temega, Nikujobuga Kinikuanega. Vous étiez des parasites, les seuls à mériter la gloire. C'est moi, le seul. Le coach que j'ai désiré était une vraie plaie de blessure. Mon frère serait à talon cassé s'il ne s'était pas pris à moi. Quoi? Toto. Là, je vous dis que notre jambe, ça passera pour de la légitime défense cette fois encore. Non, je vais encore perdre. À cause de ces loges, je peux plus rien m'en plus, ça n'existe plus. C'est long pour ça. Occupe d'eux, ensuite sera ton tour. Oi, Ryuji. Ryuji. Ne me laisse pas gagner. Vous avez raison. J'ai pas tout exploité pour moi à cause de lui. お前の方だよ。人を利用することしか考えてねえ。お前の方こそクズだ。かもしれ。かもしれ。何する？クフェチ。黙らせろ。よし。にやけた。あ、で、この2はと、プタンソウや。こっち見てんじゃねえよ。ふん。随分と待たせたものよ。ダッフィン。 力がいるんだろう。ならば契約だ。どうせ騎士への汚名なら旗に掲げて人を暴れ。お前の中でもう一人の前がそう望んでいる。我は何時何時とは覚悟してせよ。これよりは反逆のドクロが貴様の旗だ。うん。貴様に何ができる。 黙って 眺めているがいい。 C'est pas trop stylé sa personne là. こいつもだと。これが俺のベルトな。はい、次。こいつはいい。力が返せる。本当に負けてしまったな。シュプレ。エクス。なめるな。ほらら。ぶっ放せよ。キャプテンキッド。キャプテンキッド。 Maintenant, vous avez trouvé le kiatif de roi de Kamoshida. Parce que le même fichier de Kamoshida ne changera pas, je vais pas me gêner. En avant, Captain Killer. Invocation. Bête celle-là du corps. Kick
Comment je fais pour changer de personne déjà? Tiens. Ok, arrête ça. Thank you. Ah ouais. Le système de combat est vraiment trop trop loin. Je suis un fidèle suivi de notre grand roi Kamoshida. Alors pourquoi ai-je perdu? Donc ça veut dire. J'arrête de lire. Je sais jamais si je dois lire. N'hésitez pas à me dire en commentaire si vous préférez que il parle ou ma voix. Je pense que vous préférez qu'il parle. リュウジにもそう用があったとはな。今さら謝っても許され。かな。ここは俺様の城だと言ったのにまだわからんようだな。あ、高巻。おお。なんて綺麗な女の子だにゃ。 どうなってやがれ。そういや、なんとなく。つうか、なんでいいんだよ。てめえ、手離せ変態野郎。何遍教えれば理解できるんだ。ここは俺様の城。何をやっても許される場所。誰もが俺様に気に入られたいと願う。 貴様らみたいな頭の悪い族以外はな。高巻、なんとか言えよ。リュウジ、冷静になれ。あの子はどうやら本物じゃない。奴隷たちと同じで認知上の存在なんだよ。羨ましいか。まあ貴様らのような問題だらけの不良には女は寄ってこないだろうな。くそ。 早く掃除しろ。くそ、この数じゃ囲まれる前にずらかるぞ。何もしねえで逃げんのかよ。お前が冷静で助かるぜ。てめえの化けの皮。いつでもかかってこい。相手に。 喜んでいいのかそれ。 C'est une bonne nouvelle. On va mieux que le tien, mon costume. C'est des génies. Vous les avez trouvés? Tais-toi. Non, allez voir par là. Bon, alors, il s'est passé quoi? Je suis largué là. C'est déjà expliqué ce qui se passe quand un utilisateur de Persona s'oppose au maître d'un palais. Ça protège des distorsions. C'est un crâne. En apparence, reflète l'esprit de Robin qui sommeille en toi. Non. なら一日聞かないで。自分の目で見たものは受け入れとけ。気楽に言いやがって。あ、てかやべえじゃん。静かにしろっつってんだろ。こっちで助かったって。本物の格好で結局鴨志田に。バカのくせに鋭いな。安心しろ。現実の鴨志田はこっちのことは知り得ない。シャドウってのは。 抑圧された本性。人が日頃目を背けている人格だからな。大丈夫ってことか。処刑のこと、現実の鴨志田は覚えてたか。そういうことだ。よっしゃ、それさえ分かりゃあとは。待て、約束通り道案内してやったんだ。今度は我が輩に協力してもらうぞ。 そのために、いろいろクソ丁寧に教えてやったんだからな。協力？言っただろ?
我が輩はもともとここへ調査に来たってな。この身が受けた歪みを消し去って真の姿を取り戻す。そのためには遥かメメントスの。待てよ、何勝手に話進めてんだ。付き合うなんて一言も言ってねえぞ。え、まさかただで世話になろうってんじゃないよな。特にお前、すでに我が輩のプランの一部なのにか。我が輩が人間じゃないから、猫っぽいから。こっちは忙しいんだよ。世話になったな、猫。なかなかガッツのある猫だったぜ、お前。またどっかでな。ちょ、ねえわ、マジねえわ。何、いい話上にまとめてんだから。ねえわ、ねえわ。